Daun kelor kawéntenanipun akéh madué kawigunan, napi malih majeng kesehatan. Tiosan kanggén jangan, daun kelor prasida kanggén puding, napi malih sané mangkin wénten téh kelor. Menawi durung akéh sané uning ring kawigunan daun kelor. Daun kelor kawiaktianipun akéh giziipun, mawinan karanjingang ring tanaman apotek hidup. Kelor sané tumbuh ring bangket wiadin natar paumahan, taler prasida kaanggén tambel. Akéhnyané kawigunan daun puniki, ngawinang daun puniki kaolah dados makudang-kudang produk, silih tunggilipun kaanggén téh. Téh daun kelor akéh madaging polifenol saha pinaka antioksidan. Antioksidan becik pinaka sistim kekebalan tubuh. Manut praktisi herbal Putu Eka Prasetya, daun kelor akéh madaging zat antioksidan. Téh kelor taler becik majeng pencernaan, panyingakan wiadin rambut. Sangat banyak sekali manfaatnya bagi kesehatan karena mengandung antioksidan yang sangat tinggi, begitu juga dapat meningkatkan kekebalan tubuh, merangsang zat-zat untuk menciptakan kekebalan tubuh, dan nutrisinya sangat tinggi sekali, bahkan mungkin untuk kedepannya bisa dijadikan sebagai bahan makanan pokok alternatif. Makarya téh kelor majanten nganggén daun kelor sané nguda, raris kajemuh utawi kapanggang ring oven. Sasampuné kering, daun kelor prasida kaseduh salami 3 menit, wau raris kaaduk miwah kasaring. Téh taler prasida kadagingin madu. Perawidya.